Diache. ¿Ya está grabando? Una camarita. ¿Y eso se sube a Facebook? No, esto yo lo veo en el televisor en casa. Te lo puedo mandar por YouTube. Mira cómo está esto aquí en New Jersey. Las casas, las carreteras están, mira, tapadas. Se puede. El hielo. ¿Cómo está la casita? El carrito Yané ya lo destapamos. ¿Cómo está esto? Está Yané allí. Así estamos. Sacamos toda esta nieve que tenía el carro tapado. Ya por lo menos se lo dejamos destapado. Está la nieve. Y sigue nevando y esto no se acaba. Nieve a todo lo que da, es lo que hay. This is crazy. De toda la nieve que hay. Es un paseo ahorita ahí. ¿Ah? Oh. Ya. Snow. Salá. Ahí está. La nieve. Así estamos. Mira cómo está este patio. Este patio está fuera de liga. Este es el patio de Yané, de la casa de ella. Aquí vino mi hermana a ayudarme Mira cómo está. a sacar el carro con mi sobrino y el esposo. Irka. Aquí estamos ayudando porque esto está fuerte. Mira cómo está el carrito de ella, bendito, entejado ahí. ¿Ah? Que no se puede Estamos sepultados bajo la Caliéntalo, nieve. Yané, caliéntalo. ni moviendo uno puede, mira. Si hay que salir una emergencia, uno está, mira, toqueado. Sobrino, nena, Mira cómo está esto y aquí. Abraham, Valiante, ¿Ah? La nieve está que que el carro quedó sepultado. terrible. El vecindario completo. Ahí cómo está esto. Bajo nieve. Ahí está la gente trabajando. La gente trabajando. Ahí está Yané. Esto es lo que hay aquí en New Jersey, reportando. Para que ustedes vean cómo es Al frente de la puerta, ¿no está atascada? la nieve. Vamos a ver para acá. Ahí está la nieve. Mi gente, ha caído, pero bastante. Esto yo creo que nos llega Está limpio. como a la rodilla casi de nieve aquí. Y mira, este es el frente de ella. Ella ya lo limpió. Mira cómo está la nieve por ahí para abajo. Voy a buscar la llave del carro. Eso es nieve a todo lo que da.